Ноябрӗн 27-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх филармонийӗ мюзиклсен ылтӑн хичӗсем ятпа театрализациленӗ ҫӗнӗ программа кӑларать. Сцена ҫинче тӗнчипе паллӑ Нотр-Дам-де-Пари, Ромео и Джульетта, Призрак оперы, Кабаре тата ытти хитсем. Кӑҫалхи программа пӗлтӗрхинчен чылай енӗпе уйрӑлса тӑрать. Ун ҫинчен тӗплӗнрех филармони директорӗ Николай Казаков каласа парать. Унпа эпир телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Мюзикл мӗнпе уйрӑлса тӑрать ӗнтӗ? Мюзиклта юрлама ҫеҫ пӗлмелле мар, тата сцена ҫинче ташлама та пӗлес пать, хӑйне лайӑх тытма пӗлес пать артистӑн. Вӑл вот артист аталаннӑн чи ҫӳллӗ шайӗ вот мюзиклта курӑнать. Вот пирӗн халь филармонинче ӗҫле пуҫларӗҫ ҫамрӑк артистсем. Тӗнчере вот чи лайӑххи мӗн пур, мюзикл жанрӗнче. Вот ҫавна эпир кунта Чӑвашра Шупашкар сцени ҫинче кӑтартасшӑн ӗнтӗ. Ку пирӗн кун пек программа пӗлтӗр пулнӑччӗ. Но кӑҫалхи программа урӑхларах мюзиклсенчен тата ҫӗнӗ уйрӑмлӑх ӗнтӗ. Вӑл Франци рок-опери Моцарт текен рок-опера пур. Ӑна вырӑсра лартман та ку таранччен. Мускавра килес ҫул ӑна лартаҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ Франци чӗлхипех ҫакӑнта вот ҫав рок-оперӑран пӗр сыпӑк кӑтартасшӑн ӗнтӗ.